Bonsoir les petits loups, c'est l'histoire du lundi soir. J'espère que vous pourrez l'écouter avant d'aller vous coucher, car c'est une histoire qui va vous bercer, je pense, et vous emmener vers des horizons lointains. Je vais vous faire voyager au bord de la mer avec l'histoire de Jules et de l'île Bleue. Une histoire d'Amélie Quentin et quelques illustrations de Laurent Richard. Dans sa petite chambre, Jules joue. Il joue avec son bateau. Le bateau que papa et maman lui ont offert, un joli bateau rouge et vert. Le bateau file comme le vent sur la couette bleue de Jules. Sur la couette bleue de Jules nagent toutes sortes de poissons, des tout petits et des très grands. Mais Jules est fatigué, et alors il pose sa tête sur l'oreiller. Il regarde les étoiles qui scintillent, celles que maman a accrochées au plafond de sa chambre. Par la petite fenêtre ronde à côté de son lit, Jules ne voit que la nuit. Ses yeux se ferment et les vagues le bercent doucement. Jules est parti et c'est le tour du monde qu'il va faire avec son petit bateau rouge et vert. Il n'a pas peur des vagues ni des tempêtes. Il n'a pas peur du vent qui souffle ni des ouragans. Jules le marin n'a peur de rien. Il se dirige grâce aux étoiles qui lui font des clins d'œil dans la nuit. Jules le marin est debout sur le pont. Avec sa longue vue, il observe l'horizon lointain. Mais que voit-il dans le lointain? Oh, c'est une île ronde et bleue qui apparaît dans la mer. Oh, je vais aller la visiter, se dit-il. Mais soudain, l'île se met à bouger. Pourrait-on dire même à s'agiter, à gesticuler. Oh, bah, ça alors, je croyais que les îles restaient immobiles, se dit Jules en se grattant la tête. Bah alors? Jules veut en avoir le cœur net. Il installe sur le mât la plus grande voile de son bateau, une très belle voile couleur arc-en-ciel. Le vent pousse le bateau. Jules continue de surveiller cette île, cette drôle d'île avec sa longue vue. Mais quand il s'approche, elle s'éloigne. Oh, cette île, elle est coquine, s'exclame Jules. Mais mon bateau va la rattraper. Soudain, l'île s'immobilise. Oh, Jules va enfin pouvoir aborder. Mais soudain, l'île tourne et saute autour de Jules. Les vagues sont de plus en plus grosses. De plus en plus grosses. Et son bateau se met à tanguer. Et courageusement, le petit bateau monte tout en haut de la plus haute vague. Mais à chaque fois, la mer l'entraîne de nouveau tout en bas. Puis il remonte tout en haut et la mer le ramène jusqu'en bas. Jules met son chapeau et son manteau jaune pour ne pas être mouillé par l'eau salée qui rentre dans son petit bateau. C'est à cause de cette île qui bouge que la mer est en colère. Mais oui, s'exclame Jules en s'accrochant sur le rebord de son bateau. Jules réfléchit. Jules cherche une idée. Oh, mais oui, Jules cherche une idée pour calmer la mer, pour calmer cette île qui bouge, bien sûr. Oh, mais quelle bonne idée il vient d'avoir. Jules s'est dit soudain, mais oui, je sais ce qu'il faut faire pour calmer cette île qui bouge. Ohé, matelot, matelot navigue sur les flots. Ohé, matelot, matelot navigue sur les flots. Mais l'île aime tellement la chanson qu'elle se met maintenant à danser. Si elle continue, elle va faire chavirer le bateau.
Jules se rappelle tout à coup d'une berceuse qu'une jolie sirène lui avait chantée, une berceuse très douce qui donne envie de fermer les yeux. Bateau sur l'eau, la rivière, bateau sur l'eau, la rivière au bord de l'eau. Bateau sur l'eau, la rivière, bateau sur l'eau, la rivière coule à flot. Jules chante cette berceuse d'une voix caressante comme un rayon de soleil à la tombée du jour. L'île ne bondit plus. Elle suit le bateau en faisant le gros dos rond. Oh, bah ça alors, mais cette île a une queue, s'étonne Jules en regardant mieux. Mais l'île n'est pas une île, elle tourne vers Jules ses grands et beaux yeux bleus. Et un petit jet d'eau jaillit au-dessus de sa tête. Pshhh. Oh, bonjour, madame la baleine. Jules est heureux. Il a trouvé une amie pour voyager avec lui tout autour du monde. Ensemble, Jules et la baleine n'auront peur de rien. Ni des vagues, ni des tempêtes, ni du vent, ni des ouragans. Ils n'auront peur de rien et ils pourront alors chanter ensemble et à tue-tête. Il était un petit navire, il était un petit navire qui n'avait jamais navigué, qui n'avait jamais navigué. Ohé, ohé. Il était un petit navire, il était un petit navire qui n'avait jamais navigué, qui n'avait jamais navigué. Jules, Jules, Jules. Jules arrête de chanter. On vient de l'appeler. Oui, quelqu'un vient de l'appeler. Oh, mais ce n'est pas la baleine. Les baleines, ça ne parle pas, voyons. Jules regarde tout autour de lui. Une sirène. C'est une sirène qui l'appelle et qui vient vers lui, souriante. Jules, mon chéri. Jules le marin ouvre les yeux. Oh, la sirène ressemble à maman. Mais non, la sirène, c'est maman. Jules s'assoit sur son lit. Son bateau rouge et vert dort sur sa couette bleue au milieu des poissons, des petits, c'est des grands. Au plafond, les étoiles ne scintillent plus. Par la fenêtre ronde à côté de son lit, un rayon de soleil vient lui chatouiller les yeux. Jules, viens mon chéri, viens voir dehors comme c'est joli. Jules se lève et suit maman. Ils montent les petites marches de bois. Dehors, sur le pont, papa est là. Le vent souffle doucement et tout autour d'eux, il y a la mer. Bientôt, papa, maman et Jules auront fini leur voyage et reviendront sur terre. Jules, Jules, dit papa, regarde, regarde là-bas, tout au loin. Il y a des baleines. C'était l'histoire de Jules et de l'île bleue, qui n'était rien d'autre que la baleine. Bonne nuit les loulous, faites de beaux rêves, avec une petite berceuse. Allez,